Hello, my people. How una dey? Welcome back again to another video from Shrestha Love. I hope una dey okay. I beg, if you just dey come for the first time, you only see this channel for the first time, don't forget to subscribe, like, and share to your friends, and also drop your comment down below. So this video wey we wan drop today na about the video wey just dey trend everywhere. Say na so e dey cry for Okpe. Una know wetin I wan try talk. So wetin me see for all this matter, we need to dey very careful anything wey we dey do. We need to dey very careful because nobody know if really na that thing dey make am dey cry. Nobody know. Some say na because of Kpeku. While some say na other thing. Me, I say Kpeku, so una understand wetin I dey talk. While some say na because of other things, so we don't really know. So if really na because of Kpeku na im make Davido dey cry, all those ladies, they don't know say e don marry. They suppose know say e don marry. Everybody wan dey chop, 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 chop. Well, he himself, as far as say he throw body go give them, so they go wan still grab. But make we at times more dey respect people privacy. And secondly, if you give person your phone, mind wetin you dey do there, or dey check the person, dey use one eye take dey look wetin the person dey do with your phone. And secondly, if you dey with person for area wey you know say not too clear for you, mind the way wey people take dey snap or video una. So na that one be my own take for inside this saga matter. Make una no forget to watch to the end. Make una watch the video by una sef, and make una see drop una comment wetin una dey think about the video. Bye for now. My days. My days. Please. My days. My days. Please. My days. My days. Please. My days.